Alors qu'Ama, la célèbre chasseuse, sprintait après l'énorme antilope, son cœur battait à la fois sous l'effet de l'adrénaline et de l'incrédulité. Elle leva son fusil, visa et tira un coup précis qui aurait dû abattre n'importe quelle bête. La balle atteignit sa cible, s'enfonçant dans la chair de l'antilope, mais au lieu de s'effondrer, la créature réagit à peine. La balle ricocha sur sa peau avec un tintement métallique aigu, volant en direction des arbres. Les yeux d'Ama s'écarquillèrent de choc. « Qu'est-ce que c'est que ça ?» murmura-t-elle entre ses dents. « Quelle sorte de créature ne tombe pas d'un coup pareil ?» Son instinct lui hurlait que quelque chose n'allait pas. Les yeux de l'antilope brillaient de manière surnaturelle, et ses jambes bougeaient avec une rapidité d'un autre monde, presque comme si elle était sans poids, flottant plutôt que courant. Chaque pas semblait délibéré, comme si elle l'attirait plus profondément dans un territoire dangereux et inconnu. Pourtant, malgré toutes les alarmes dans son esprit, Ama ne pouvait résister à l'envie de la suivre. Quelque chose de plus profond, de plus sombre, poussait ses jambes à avancer, une force invisible qui submergeait son jugement. L'antilope, infatigable et implacable, finit par s'engouffrer dans une grotte étroite. Sans hésiter, Ama la suivit, son souffle court et rapide. À peine avait-elle franchi le seuil de la grotte que le sol sous ses pieds trembla. Des pierres roulèrent et se déplacèrent avec une précision inquiétante, scellant l'entrée derrière elle. Ama se retourna brusquement, le cœur battant alors que la lumière du monde extérieur disparaissait. Les murs de la grotte semblaient se refermer, leurs bords dentelés tels des crocs d'une bête gigantesque, l'emprisonnant à l'intérieur. Un frisson remonta le long de sa colonne vertébrale, glaçant son sang. Sa voix, à peine un murmure, s'échappa de ses lèvres. « Alors c'est un piège, n'est-ce pas? Cette fichue antilope, un esprit maléfique déguisé ?» Le poids de sa situation s'abattit sur elle. Sa gorge se serra, et pour la première fois depuis longtemps, la peur s'infiltra aux frontières de son courage. Comment était-elle censée s'échapper? Elle avait affronté des bêtes sauvages et des dangers auparavant, mais rien de tel, un jeu sinistre orchestré par une main invisible. La panique rongeait sa détermination, mais elle se força à respirer, à rester concentrée. Il devait y avoir une issue. Il y en avait toujours une. Elle commença à avancer dans la grotte, ses pas prudents mais déterminés. Plus elle s'enfonçait, plus l'air devenait épais, lourd, et une légère odeur d'eau salée mêlée à la terre humide emplissait ses narines. C'est alors qu'elle l'entendit, un grondement sourd, semblable au grognement d'une tempête lointaine. Son pouls s'accéléra. Elle tourna un coin, et là, à la lueur tamisée de la grotte, son souffle se coupa. Devant elle se dressait une vision qu'elle pouvait à peine comprendre, une sirène, clouée à un arbre par une flèche. Les écailles scintillantes de la créature reflétaient une faible lumière provenant de sources invisibles, et bien que ses yeux soient ternes de douleur, elle était indéniablement vivante. L'esprit d'Ama s'emballa, comment une sirène pouvait-elle être ici, à l'intérieur d'une grotte, loin de toute mer? Et cet arbre, comment pouvait-il pousser dans cette prison de pierre stérile? La voix d'Ama trembla alors qu'elle murmurait pour elle-même, « Quelle folie est-ce là? Qui pourrait être si cruel pour clouer une créature comme celle-ci ici? Et depuis combien de temps? » Avant qu'elle ne puisse comprendre la situation, la voix faible et rauque de la sirène brisa le silence. « S'il vous plaît, aidez-moi. Je suis ici, depuis 25 longues années. Je vous en supplie, je meurs. » Ama fit un pas en arrière, incertaine. Son esprit tourbillonnait de questions et de doutes. « Je ne peux pas simplement te sauver sans en savoir plus. Que as-tu? Que as-tu fait pour mériter cela? Qui t'a fait ça? » Les yeux de la sirène vacillèrent entre désespoir et déception. Elle avait espéré le salut en voyant Ama, mais à la place, elle fut accueillie par la méfiance. Le temps pressait, elle sentait la vie s'échapper de son corps. Mais elle savait qu'elle devait expliquer, gagner la confiance de cette étrangère. Dans un village lointain, niché près du bord d'une mer vaste et mystérieuse, vivait un homme nommé Okoro. La mer était réputée pour être une porte vers l'inconnu, souvent chuchotée dans le village pour ces visiteurs d'un autre monde, des créatures qui marchaient parmi les hommes déguisés en humains. Malgré l'air de mystère qui entourait le village, la vie d'Okoro était tragiquement simple. À 30 ans, il était pauvre, mais non par manque d'efforts. Chaque lever de soleil le voyait travailler sans relâche, que ce soit avec les pêcheurs,
tirant des filets lourds des dons de l'océan, ou dans les champs, brisant la terre sous ses mains calleuses. Pourtant, peu importe à quel point il travaillait dur, ses gains étaient maigres, à peine suffisants pour se nourrir, encore moins pour construire une vie. Sa vie semblait être maudite, une énigme que personne ne pouvait résoudre. Il était moqué en silence, les femmes du village levant le nez sur lui, refusant d'épouser un homme qui n'avait à offrir que du travail acharné et des poches vides. Les hommes, eux aussi, ricanaient derrière son dos, leurs rires aigus et cruels ridiculisant ses vêtements usés et ses ambitions sans espoir. Okoro ressentait chaque jour le poids de leur jugement, leur chuchotement porté jusqu'à lui par le vent comme la morsure piquante du sable. Sans épouse ni famille, Okoro cherchait souvent du réconfort au bord de la mer. C'était là, sur les rochers battus par les vagues, qu'il s'asseyait, perdu dans ses pensées, fixant l'horizon infini. Le bruit rythmique des vagues semblait refléter les hauts et les bas de sa propre vie, sans fin, mais finalement stérile. Il restait des heures à observer le soleil se coucher sous les vagues, admirant la beauté farouche de la nature tout en luttant silencieusement contre le chagrin qui rongeait son cœur. Un soir, alors que la lumière dorée du soleil couchant baignait la mer de feu, Okoro était assis seul sur son rocher habituel, perdu dans ses pensées. Son cœur était plus lourd que d'habitude, accablé par la solitude qui semblait s'approfondir chaque jour. Soudain, une légère tape sur son épaule le sortit de sa rêverie. Surpris, il se retourna et se retrouva face à une femme qu'il n'avait jamais vue auparavant. Sa beauté était saisissante, ses yeux profonds et pleins de sagesse, sa peau légèrement lumineuse sous la lumière déclinante. Elle paraissait n'avoir pas plus de 26 ans, mais quelque chose dans sa présence semblait ancien, comme si elle portait le poids de plusieurs vies. « Qui êtes-vous » demanda Okoro, sa voix hésitante, surpris par cette intrusion. « Je suis une étrangère ici », répondit la femme, sa voix douce comme la brise qui dansait sur la mer, « Je m'appelle Adora. Je suis récemment arrivée dans ce village d'un endroit lointain. Je n'ai ni amis, ni famille, ni travail. J'ai pensé que peut-être nous pourrions nous entraider. J'ai entendu dire que vous êtes un homme travailleur, et moi aussi, je cherche un moyen de gagner ma vie. » Okoro, dont la vie était guidée par la simplicité et la bonté de cœur, ne la pressa pas de questions. Ce n'était pas dans sa nature d'interroger quelqu'un qui avait besoin d'aide. Son regard s'adoucit, sans hésiter, il hocha la tête. « Pas de problème. Nous pouvons travailler ensemble. Nous partagerons ce que nous gagnerons. » Au fond de son esprit, Okoro ne pouvait s'empêcher de se demander pourquoi une femme d'une telle beauté et grâce avait choisi de s'adresser à lui. Mais il repoussa cette pensée, se disant que la vie était imprévisible et réunissait souvent des étrangers par hasard. La générosité avait toujours été sa façon d'être, même si cela ne semblait jamais lui rapporter grand-chose. Une pensée persistait dans son esprit, on dit que l'argent est la racine de tout mal, mais quand il arrive, il révèle le véritable cœur d'une personne. Peut-être était-ce simplement un autre tour du destin qu'il n'avait pas encore compris. Le lendemain matin, alors que les premières lueurs de l'aube baignaient le village, un léger coup résonna contre la porte en bois de la petite hutte d'Okoro. C'était Adora. Elle se tenait là, une expression calme mais déterminée sur le visage, prête à travailler. Ensemble, ils se rendirent sur les vastes terres agricoles du chef, où ils peinèrent sous un soleil brûlant, leurs mains travaillant à l'unisson pour défricher les champs et récolter les cultures. Mais quelque chose d'étrange se produisit ce jour-là. Au moment du paiement, le chef remit à Okoro une somme bien supérieure à ce qu'il avait jamais gagné auparavant. Ses doigts calleux hésitèrent sur les pièces, son esprit tourbillonnant. Le double de la paie habituelle, pensa-t-il. Il faillit poser la question mais préféra l'ignorer, mettant cela sur le compte de la chance. Après tout, il avait besoin de cet argent. Sans trop s'attarder sur sa surprise, Okoro remit sa part à Adora, et ils se séparèrent. Pourtant, le travail suivant qu'ils effectuèrent ensemble apporta la même récompense inexplicable, plus d'argent qu'ils n'en avaient jamais reçu pour le même labeur. Jour après jour, semaine après semaine, ce schéma se répéta, et bientôt, Okoro se retrouva avec suffisamment d'économies pour acheter quelque chose dont il n'avait que rêvé, un bateau à lui, solide et robuste, fait pour la mer qu'il contemplait si souvent avec envie. Le changement de sa fortune ne passa pas inaperçu auprès des villageois. Ceux qui s'étaient autrefois moqués de ses vêtements en lambeaux et de son visage fatigué chuchotaient maintenant avec envie, se demandant comment la vie de ce pauvre homme avait pu se transformer si rapidement.
Mais Okoro n'était pas aveugle. Il savait que quelque chose n'allait pas. Depuis qu'Adora était entrée dans sa vie, c'était comme si la chance elle-même avait décidé de le couvrir d'abondance. Il le sentait dans ses os, il y avait plus en cette femme qu'il n'y paraissait. Elle avait apporté la prospérité avec elle, une prospérité qui défiait la logique. Ainsi, Okoro fit le vœu de ne jamais la laisser partir. Quel que soit le mystère qu'elle portait, il s'y accrocherait, ainsi qu'à elle, aussi longtemps qu'il le pourrait. Avec son nouveau bateau, Okoro se lança dans le commerce de la pêche dont il avait toujours rêvé. La mer l'avait longtemps appelé, ses eaux pleines de promesses, et il avait désormais les moyens de répondre à cet appel. Cependant, lorsqu'il annonça son projet à Adora avec enthousiasme, son visage pâlit. « Je ne peux pas, murmura-t-elle, je n'aime pas l'eau, et j'ai peur de la mer. » Ces mots laissèrent Okoro perplexe. Comment quelqu'un pouvait-il craindre la mer, la source même de vie pour leur village? Il insista, la suppliant de rester à ses côtés. « S'il te plaît, ne m'abandonne pas maintenant, implora-t-il, la voix tremblante de désespoir. Il ne pouvait pas imaginer avancer sans elle, sa présence lui avait apporté plus que la richesse, elle lui avait redonné espoir. Des larmes montèrent aux yeux d'Adora, mais elle céda, acceptant de rester à ses côtés, bien qu'une tension silencieuse s'installât entre eux. Lors de leur première sortie de pêche ensemble, la mer les bénit d'une prise extraordinaire. Les filets débordaient de poissons, bien plus que tout ce qu'un pêcheur n'avait jamais ramené auparavant. La nouvelle se répandit rapidement dans le village, et la réputation d'Okoro en tant que pêcheur talentueux grandit. Il n'était plus l'homme pauvre que l'on avait autrefois pris en pitié, il était désormais un homme respecté, dont le succès semblait inévitable. Mais c'est lors d'une sortie fatidique que le voile du secret commença à se lever. Alors qu'ils travaillaient sur les eaux, jetant leurs filets et ramenant des poissons, Adora glissa. Elle tomba par-dessus bord, son corps s'enfonçant dans la mer froide et profonde. Sans réfléchir, Okoro sauta à sa suite, plongeant dans l'eau pour la sauver. Il la rejoignit rapidement, ses bras forts enroulés autour de sa taille, la ramenant sur le bateau. Mais lorsqu'ils refirent surface, ce qu'il vit le bouleversa. Là, devant lui, Adora avait changé. Ses jambes avaient disparu, remplacées par une longue queue scintillante. Son corps brillait de 1000 écailles, éclatant à la lumière du soleil. Le souffle d'Okoro se coupa. « Es-tu, une sirène ?» balbutia-t-il, sa voix à peine un murmure, écrasée par l'incrédulité. Avant qu'il ne puisse saisir pleinement la situation, Adora reprit sa forme humaine. Sa peau humaine réapparut, la queue disparut comme si elle n'avait jamais existé. Elle se tenait devant lui, dégoulinante d'eau, le visage mêlé de peur et de résignation. « Oui, » admit-elle enfin, sa voix lourde. « Je suis une sirène. J'ai fui la mer pour vivre parmi les humains. Je pensais pouvoir laisser ce monde derrière moi. » Stupéfait, Okoro fit un pas en arrière. Son esprit tourbillonnait de questions, mais une seule franchit ses lèvres. « Maintenant que je sais qui tu es, vas-tu m'abandonner ?» Adora secoua doucement la tête, son regard s'adoucissant. « Non, Okoro. Je ne vais nulle part. Mon temps avec toi, illimité. » À partir de ce jour, leur lien devint plus profond. Okoro, désormais conscient de la véritable nature d'Adora, devint encore plus attentif envers elle. Il la traitait avec révérence, sachant qu'elle n'était pas ordinaire. Ensemble, ils poursuivirent leur activité, et au fil des années, la richesse d'Okoro dépassa tout ce qu'il aurait pu imaginer. L'homme autrefois méprisé par le village était désormais l'un des plus riches, sa fortune croissant à chaque prise en mer. Pourtant, derrière cette richesse nouvelle, Okoro ne pouvait se défaire de la sensation que quelque chose rôdait dans l'ombre de son succès. La présence d'Adora était une bénédiction, certes, mais un test non formulé se profilait à l'horizon, un test dont il ignorait encore l'existence. Cependant, avec la grande richesse viennent de lourds fardeaux, et Okoro était trop aveuglé par son succès pour réaliser le poids qu'il portait désormais. Adora, bien que silencieuse, n'était jamais réellement inactive. Elle était un être ancien, ayant vu l'ascension et la chute de nombreux hommes au fil des siècles. Pour chaque personne qu'elle aidait à atteindre la richesse, il y avait toujours un test qui révélait la véritable nature de l'individu une fois la fortune entre ses mains. Le test d'Okoro approchait, bien qu'il fût inconscient de la tempête qui se formait à l'horizon.
Okoro semblait avoir trouvé tout ce dont il avait toujours rêvé. Après des années d'exclusion et de moquerie, il s'était enfin installé. Il épousa une femme du village, et ensemble, ils eurent une fille, Ama. Elle avait 3 ans, une enfant aux yeux brillants, pleine de curiosité, ses petits pas résonnant souvent dans leur maison alors qu'elle explorait son environnement. Okoro l'aimait d'un amour farouche, et la vie était clémente avec lui. L'homme autrefois pauvre, moqué par tous, était maintenant une figure respectée du village, pourvoyant aux besoins de sa famille et profitant des fruits de son labeur. Tout cela, bien sûr, découlait du lien secret qu'il partageait avec Adora. Mais Adora restait vigilante. Elle savait qu'Okoro n'avait pas encore affronté l'épreuve ultime. Malgré toute la bonté et l'humilité dont il avait fait preuve dans ses jours de pauvreté, le véritable caractère ne se révélait qu'à travers les épreuves. Et Adora était patiente. Le moment de l'épreuve d'Okoro viendrait bientôt. Une saison, sans aucun avertissement, le ciel devint sombre et lourd. Ce qui avait commencé comme une journée calme bascula rapidement dans le chaos. Des nuages noirs tourbillonnaient au-dessus du village, obscurcissant le soleil. Le vent hurlait, et la mer autrefois paisible s'agitait violemment. Des vagues, hautes et monstrueuses, s'écrasaient contre le rivage, et des tempêtes déchiraient le village avec une fureur implacable. Les bateaux de pêche d'Okoro, ses biens les plus précieux, la fondation de sa richesse, furent déchiquetés par les tempêtes incessantes. Ces hommes, incapables de lutter contre la colère de la nature, revinrent avec de sombres nouvelles. La mer, autrefois généreuse et abondante, s'était retournée contre eux. Là où il y avait jadis une profusion de poissons, il ne restait plus que le vide. Comme si une malédiction invisible s'était abattue, la mer était soudainement devenue silencieuse, n'offrant rien à ceux qui osaient jeter leurs filets dans ses eaux. Au début, Okoro resta calme. Il avait déjà connu des revers. Il rassura ses ouvriers, les exhortant à patienter jusqu'à la fin de la tempête. Une fois que le ciel sera dégagé, nous reconstruirons, leur dit-il, convaincu que la mer retrouverait sa normalité. Mais la tempête dura des jours, puis des semaines, le vent et les vagues ne montrant aucun signe d'apaisement. Finalement, le ciel s'éclaircit, mais la mer resta stérile. Imperturbable, Okoro construisit de nouveaux bateaux, chacun plus coûteux que le précédent. Il était déterminé à retrouver sa fortune, à redevenir l'homme qu'il était devenu. Mais à chaque bateau qui s'aventurait en mer, le désastre suivait. À maintes reprises, ces navires coulaient, engloutis par les mêmes eaux qui l'avaient autrefois porté vers la prospérité. Chaque échec plongeait Okoro plus profondément dans le désespoir. Les pertes étaient accablantes. Sa fortune, qui semblait autrefois inépuisable, fondait sous ses yeux. Les rumeurs commencèrent à se répandre dans le village. Ceux qui avaient autrefois loué Okoro parlaient désormais de sa malchance à voix basse. Sa chance a tourné, disaient certains. Les esprits de la mer sont en colère, murmuraient d'autres. La marée de la fortune avait changé, et le village, autrefois plein d'admiration, l'observait désormais avec un mélange de pitié et de suspicion. Au fil des semaines, alors que sa fortune diminuait davantage, Okoro devint désespéré. Les ouvriers qu'il avait employés, autrefois loyaux et dévoués, commencèrent à le quitter, cherchant du travail ailleurs. Il ne pouvait plus se permettre de les payer, et sans poisson à pêcher, il ne voyait aucun avenir à ses côtés. La frustration rongeait son cœur. L'homme qui avait été si généreux était maintenant consumé par l'amertume. Dans son désespoir, Okoro se tourna vers ceux qui l'avaient aidé par le passé, les mêmes personnes qui l'avaient autrefois sorti de la pauvreté en leur construisant des maisons et des bateaux. Il alla de maison en maison, exigeant qu'on lui rende ce qu'il avait donné. La gratitude qu'il lui avait autrefois montrée se transforma en chagrin et en colère, car Okoro arrachait les mêmes biens qu'il avait offerts avec bonté. Là où il avait été un sauveur, il était désormais perçu comme cruel, laissant derrière lui une traînée de ressentiment. Malgré tout cela, la malédiction de la pauvreté s'accrochait à lui comme une ombre. Peu importait ce qu'il reprenait, peu importait combien de bateaux il construisait, Okoro ne pouvait échapper au vide grandissant qui engloutissait sa richesse. Les poissons restaient absents, la mer cruelle et silencieuse. Et chaque jour qui passait, l'homme autrefois élevé par la fortune était entraîné plus profondément dans le désespoir, sa richesse lui échappant entre les doigts comme de l'eau. À son insu, l'épreuve était en cours.
La tempête, la disparition des poissons, les pertes, ce n'étaient pas des accidents. Adora, l'observatrice silencieuse, avait mis les choses en mouvement, attendant de voir comment Okoro réagirait lorsque tout ce qu'il avait acquis lui serait retiré. Et à mesure que l'amertume d'Okoro grandissait, sa véritable nature se révélait lentement. L'homme qui avait été humble, généreux et bienveillant montrait désormais l'obscurité qui sommeillait en lui face à l'adversité. Un soir, accablé par le poids de ses malheurs, Okoro se tint au bord de la mer, sa silhouette dessinée par la lumière déclinante du soleil. L'immense étendue d'eau devant lui ne semblait plus être une source de vie, elle était devenue une adversaire implacable, un reflet cruel de son destin brisé. Ses poings serrés à ses côtés, ses jointures blanches de tension, il marmonnait des malédictions amères entre ses dents. Le vent tourbillonnait autour de lui, emportant ses mots dans la nuit, mais rien ne pouvait apaiser la tempête grandissante dans son cœur. Son visage, autrefois ouvert et serein, était désormais déformé par l'amertume. La gentillesse qui le définissait autrefois était ensevelie sous des couches de colère et de désespoir. Pourquoi, sifflait-il entre ses dents serrées, ses yeux scrutant l'horizon infini comme s'il exigeait une réponse de la mer elle-même qui l'avait trahi? Pourquoi cela m'arrive-t-il? Pourquoi maintenant, après tout ce que j'ai construit? Sa voix s'éleva, sa frustration débordant. Est-ce ainsi que je suis récompensé? Après tout mon dur labeur, tous mes sacrifices. Dans le silence du moment, une silhouette émergea des ombres derrière lui. Adora se tenait là, silencieuse au début, ses yeux observant l'homme qu'elle avait autrefois aidé avec compassion, désormais teinté de tristesse. Elle avait toujours su que ce moment viendrait, que l'épreuve qu'elle avait déclenchée révélerait la véritable nature d'Okoro. Mais elle ne s'était pas attendue à l'ampleur de sa rage, ni à la façon dont son esprit s'était effondré sous le poids de sa perte. Okoro, inconscient de sa présence, continua sa tirade, ses mots devenant de plus en plus désespérés. « J'ai tout donné pour ça. J'ai travaillé si dur. Et maintenant, on m'enlève tout. » Sa voix se brisa sous le poids de sa colère et de son désespoir. Enfin, Adora parla, sa voix douce mais empreinte de déception. « Est-ce l'homme que tu es devenu, Okoro ?» Il se figea, le son de sa voix tranchant l'air comme une lame. Lentement, il se retourna, ses yeux se fixant sur la silhouette d'Adora. Il avait oublié qu'elle faisait partie de sa vie, témoin silencieux de son ascension et maintenant de sa chute. Son visage s'adoucit un instant, mais la colère revint rapidement, plus forte et plus tranchante. « Tu étais autrefois patient, gentil et humble, » poursuivit Adora, son ton calme mais ferme. « Mais maintenant, face au malheur, tu as laissé la colère te consumer. Tu as même repris la bonté que tu avais autrefois offerte aux autres, juste pour reconstruire ta richesse. As-tu oublié ce que signifie être généreux, être l'homme que tu étais autrefois ?» La poitrine d'Okoro se souleva de fureur. Il pouvait à peine contenir le venin dans sa voix. « J'ai tout perdu, Adora. Tout. » Ses mains tremblaient alors qu'il pointait la mer du doigt. « Les tempêtes ont détruit mes bateaux, et les poissons ont disparu. Que suis-je censé faire? Rester là et regarder ma vie s'effondrer? » Les yeux d'Adora, remplis de la sagesse de son existence millénaire, croisèrent son regard. « La mer a mis à l'épreuve bien des hommes avant toi, Okoro. Elle donne et elle reprend. Mais la véritable épreuve n'est pas la perte, c'est la manière dont tu y réagis. Sauras-tu être patient et trouver une autre voie? Ou laisseras-tu cette colère t'aveugler face au chemin qui s'ouvre à toi? » Ces paroles ne firent qu'alimenter le feu brûlant en lui. Le visage d'Okoro se déforma sous l'effet de la rage. « Une épreuve? Quelle épreuve? Tu ne m'as rien donné d'autre qu'une malédiction. » Sa voix s'éleva, plus dure, plus amère. « Toutes ces années, j'ai travaillé sans relâche. J'ai mérité tout ce que j'ai. Et maintenant, tu veux m'éprouver par la perte? Comment peux-tu être aussi cruel? Après tout, tu apportes cette épreuve sans signification dans ma vie. » Adora resta immobile, son visage impassible mais ses yeux trahissant les siècles d'épreuves qu'elle avait observées. « Je suis une sirène, Okoro, dit-elle, sa voix ferme. J'ai vécu des milliers d'années, aidant les humains à atteindre la fortune et la richesse. Mais la richesse n'est pas la véritable mesure du caractère d'une personne. C'est pourquoi j'éprouve ce que j'aide. Toi, Okoro, tu as échoué à cette épreuve.
Ces mots restèrent suspendus dans l'air, lourds de finalité. Le visage d'Okoro s'assombrit, sa mâchoire se contractant sous l'effet de la colère. Toi, cracha-t-il, tu es la cause de tout ça. Tu as apporté les tempêtes, le malheur, la ruine de ma vie. Et maintenant, tu t'attends à ce que j'accepte cela comme une leçon? J'ai une famille, Adora. Tu m'as tout pris. Tu n'es pas une sauveuse, tu es une malédiction. L'expression d'Adora s'adoucit un instant, sa voix un murmure de regret. C'est ainsi que j'éprouve ce que j'aide. Et dans ton cas, tu as échoué, Okoro. Tu resteras pauvre pour le reste de ta vie. À ces mots, quelque chose en Okoro se brisa. Ses mains jaillirent, et avant même qu'il ne puisse s'arrêter, il attrapa Adora par le cou, ses doigts se resserrant autour de sa gorge. Ses yeux s'écarquillèrent de choc alors que l'air était chassé de ses poumons, sa force faiblissant sous sa poigne. Elle était immortelle, oui, mais même elle pouvait ressentir la douleur de sa fureur. « Comment oses-tu » grogna Okoro, sa voix basse et venimeuse. « Tu veux détruire ma vie et t'en aller? Tu ne me laisseras pas comme ça. » La vision d'Adora s'obscurcit alors qu'elle luttait pour respirer, sa conscience vacillant. Okoro savait qu'elle ne mourrait pas dans l'eau, mais il avait un autre plan. Avec un calme surnaturel, il traîna son corps inerte jusqu'à une grotte voisine, marmonnant des incantations anciennes qu'il avait apprises auprès de chamans locaux. L'air à l'intérieur de la grotte s'épaissit d'une énergie sombre, tourbillonnant autour d'eux alors qu'Okoro plaçait son corps contre un arbre surgissant de l'ombre. D'un geste rapide, il leva une flèche imprégnée de charme et la planta dans sa poitrine. La flèche s'enfonça profondément dans son flanc, et Adora, affaiblie, ne put l'arrêter. Son corps s'affaissa contre l'arbre, sa forme de sirène émergeant brièvement avant de s'estomper. Elle était maintenant piégée, clouée à l'arbre, coincée entre sa forme humaine et la malédiction de la mer. Ceci, siffla Okoro, sa voix remplie de venin, c'est ma revanche pour tout ce que tu m'as pris. Tu ne trouveras pas la paix ici. Personne ne viendra te sauver. Seul moi, ou mon sang, pourra te libérer. Mais tu pourriras ici d'abord. Alors qu'il se retournait pour partir, les yeux d'Adora papillonnèrent, la douleur traversant son corps alors que la flèche enchantée pulsait d'une magie noire. Elle le regarda s'éloigner, impuissante à l'arrêter. Lentement, son corps reprit sa forme de sirène, ses écailles ternes et sa force s'effaçant. Elle vivrait un siècle dans cette forme, mais à peine, si personne ne venait la sauver, la douleur finirait par lui ôter la vie. Okoro quitta la grotte sans se retourner, son âme assombrie par la malédiction qui l'avait libérée. La vie d'Okoro s'était désormais effondrée en poussière, tout comme la fortune qu'il avait autrefois possédée. La mort mystérieuse de sa femme, 5 ans après sa chute, ne fit qu'approfondir les ténèbres qui planaient sur son existence. Il n'en parlait jamais à voix haute, mais dans les moments de silence de la nuit, la culpabilité le rongeait comme une faim persistante. Il croyait que sa mort était liée à la malédiction qu'il avait déclenchée en clouant Adora à cet arbre. Son esprit restait gravé dans son esprit, un fantôme silencieux hantant chacune de ses pensées. Avec sa femme disparue, Okoro rassembla sa jeune fille, Ama, et quitta le village qui avait autrefois été son royaume. Il chercha refuge dans un autre village, mais son travail acharné ne porta plus jamais de fruits. Peu importe combien il peinait, la richesse lui échappait, comme si le destin lui avait définitivement tourné le dos. Pourtant, Okoro était déterminé à transmettre une leçon à Ama, une leçon forgée par son amertume et ses regrets. Il lui répétait sans cesse, « Ama, ne compte sur personne dans ce monde. Les gens sont cruels. Construis ta richesse de tes propres mains. N'espère rien des autres, et peu importe ce que la vie te réserve, ne perds jamais confiance en toi. » Ces mots étaient comme du fer, prononcés avec la conviction que seules des années de défaite peuvent forger. Mais il y avait une chose qu'Okoro ne révéla jamais à sa fille, il ne parla jamais d'Adora, la sirène, ni du terrible péché qu'il avait commis. Il emporta ce secret dans sa tombe. 15 ans passèrent, et lorsqu'Okoro mourut à son tour, Ama fut dévastée, le cœur lourd de chagrin. « Pourquoi mes parents meurent-ils si jeunes ?» pleura-t-elle. Il semblait que la mort avait suivi sa famille comme un nuage sombre. Bien qu'elle ignorât tout de la malédiction que son père avait déclenchée, un sentiment tenace rongeait son âme, peut-être y avait-il quelque chose de plus, une malédiction cachée liée au village de sa naissance.
Déterminée à échapper à ce destin qui hantait sa famille, Ama quitta le village de son père, retournant sans le savoir dans le village même où Okoro avait commis son péché mortel. Dès qu'Ama posa le pied dans le village, elle fut arrêtée par les gardes royaux. Déconcertée et effrayée, elle fut conduite devant le maître oracle, une figure ancienne qui attendait ce moment depuis des années. « Tu es une étrangère », déclara l'oracle d'une voix grave, « et c'est toi qui porteras l'offrande sacrificielle dans la forêt voisine pour purifier la terre et ramener la prospérité. Il faut que ce soit un étranger qui accomplisse cette tâche sacrée, et nous avons attendu longtemps l'arrivée d'un étranger. » Le cœur d'Ama battait la chamade. Elle n'avait jamais entendu parler d'une telle tradition. « Quel sacrifice ?» demanda-t-elle, la voix tremblante. Les yeux de l'oracle se plissèrent. « Tu dois capturer une antilope dans la forêt, et tu as 3 jours pour le faire. Si tu échoues, tu mourras. Cette tradition est le résultat d'une malédiction qui hante notre village. Elle ne peut être brisée. » Ama n'avait pas le choix. Elle était piégée par un destin qu'elle ne comprenait pas, lié à un rituel dont elle ne pouvait s'échapper. Pendant un mois, Ama fut formée pour devenir chasseuse, son courage grandissant de jour en jour. Les villageois commencèrent à la respecter, murmurant qu'elle pourrait être la sauveuse qu'ils attendaient depuis si longtemps. Même la famille royale observait ses progrès de près, espérant qu'elle réussirait là où d'autres avaient échoué. Le jour du sacrifice arriva enfin. Le village plongea dans un silence étrange, tous les villageois restant cachés chez eux. Seul Ama et le maître oracle parcouraient les rues désertes. Lorsqu'ils atteignirent la lisière de la forêt, l'oracle s'arrêta, sa voix basse. « C'est ici que je m'arrête. À partir de maintenant, tu es seul. Que les dieux soient avec toi. » Ama prit une profonde inspiration et entra dans la forêt, le poids de sa mission pesant sur elle comme une pierre lourde. Elle plaça l'offrande sacrificielle à l'endroit désigné, puis attendit, scrutant les arbres denses à la recherche du moindre signe de l'antilope insaisissable. Les heures passèrent, et juste au moment où son espoir commençait à s'estomper, une antilope passa en trombe devant elle, ses mouvements rapides et presque surnaturels. Sans hésiter, Ama se lança à sa poursuite, le cœur battant à tout rompre. La chasse la mena plus profondément dans la forêt jusqu'à ce qu'elle tombe sur une grotte cachée, un endroit à peine touché par la lumière. Elle hésita à l'entrée, sentant quelque chose d'ancien et de menaçant dans l'air, mais sa détermination la poussa à avancer. À l'intérieur de la grotte, le souffle d'Ama se coupa. Là, clouée à un arbre, se trouvait une créature comme elle n'en avait jamais vu, une sirène, sa forme scintillante ternie par des années de douleur, son visage marqué par la souffrance. Pendant 25 longues années, Adora était restée prisonnière, sa vie ne tenant qu'à un fil. Elle reconnut Ama instantanément, le sang d'Okoro coulant fortement dans les veines de la jeune femme. Mais elle ne dit rien du passé. Adora avait appris la patience durant sa longue captivité. Elle savait que révéler la vérité à Ama trop tôt mettrait en péril sa chance de liberté. « S'il te plaît » murmura Adora d'une voix faible, à peine plus qu'un souffle. « Aide-moi. Je suis sur le point de mourir. Je suis ici depuis si longtemps. » Ama, bien que courageuse, était remplie de peur et de doute. Ce n'était pas une créature ordinaire, c'était quelque chose lié au mystère de la terre, quelque chose de dangereux. « Je ne peux pas te sauver, » dit Ama, la voix tremblante. « Pas encore. Ma vie dépend de la capture d'une antilope. Si j'échoue, je mourrai. » Les yeux d'Adora brillèrent de désespoir. « Trouver une antilope ici est presque impossible. Mais je peux t'aider. Je te le promets, si tu me libères, je te guiderai jusqu'à l'antilope. Tu dois me faire confiance. » Ama resta figée, son esprit tourbillonnant de pensées. Pouvait-elle faire confiance à cette créature étrange? Après de longs moments d'hésitation, elle prit sa décision. « D'accord, » murmura-t-elle, la voix résolue. « Je vais te sauver. » D'une main tremblante, Ama libéra Adora de l'arbre, retirant la flèche enchantée de son flanc. Dès que la flèche quitta son corps, Adora poussa un soupir de soulagement, sa force revenant progressivement. Elle se redressa, sa forme de sirène scintillant faiblement dans la lumière tamisée. « Je vais tenir ma promesse », déclara Adora, sa voix désormais assurée, « mais il y a autre chose que je dois faire. » Ces paroles envoyèrent un frisson à travers Ama.
Que veux-tu dire? Demanda Ama, la méfiance s'insinuant dans sa voix. Adora ne répondit pas. Elle sortit simplement de la grotte, et dès qu'elle le fit, l'antilope qui avait conduit Ama jusqu'à la grotte apparut. Là, dit Adora en pointant du doigt. Tue-la, et ta vie sera épargnée. Ama, ne faisant pas totalement confiance à la sirène mais désespérée de survivre, obéit. Elle tua l'antilope, accomplissant ainsi le rituel sacrificiel. Mais alors qu'elle retournait au village, un sentiment d'inquiétude grandissait en Ama. De retour au palais, les villageois s'étaient rassemblés, anxieux de voir si le rituel avait réussi. Adora, désormais libre, monta sur une plateforme et s'adressa à l'ensemble du village. Sa voix résonna, emplie du poids de sa souffrance. Pendant 25 ans, j'ai été enchaîné à un arbre, cloué par la main d'Okoro, le père de cette jeune femme. J'étais une sirène, et je l'ai aidé à devenir riche. Mais lorsque je l'ai mis à l'épreuve, il a échoué et m'a condamné à une vie de douleur. Les villageois poussèrent des cris de stupeur alors qu'Adora pointait Ama du doigt. Cette fille est le sang d'Okoro, l'homme qui m'a condamné. J'ai attendu longtemps ce jour, attendu ma vengeance. Avant qu'Ama ne puisse réagir, les yeux d'Adora brillèrent d'une fureur glaciale. En un instant, elle frappa Ama, lui ôtant la vie sous les yeux horrifiés des villageois. La voix d'Adora tremblait de douleur et de rage lorsqu'elle prononça ces derniers mots. Pour la souffrance que j'ai endurée, je prends ma revanche. Puis, dans un ultime acte de défi, Adora mit fin à sa propre vie immortelle, s'effondrant au sol alors que son corps se dissipait dans la brume marine. Les villageois restèrent figés, le poids de la tragédie s'enfonçant dans leur cœur. L'histoire d'Okoro, Ama et Adora perdure comme un conte de mise en garde, transmis de génération en génération. C'est un rappel poignant du pouvoir destructeur de la cupidité, de la trahison et du poids des malédictions qui ne sont pas facilement brisées. Dans son essence, cette histoire sert de leçon morale, avertissant des dangers de la quête effrénée de la richesse sans en comprendre le véritable coût. L'ascension d'Okoro de la pauvreté à la richesse, facilitée par Adora, est une histoire familière à beaucoup, celle de l'ambition et du désir d'échapper à l'adversité. Pourtant, comme le révèle le conte, le chemin vers la fortune n'est jamais sans épreuve. Le partenariat d'Okoro avec Adora, une sirène, s'accompagnait de conditions cachées. Sa sagesse ancestrale enseigne que la richesse seule n'est pas un signe de valeur, et que le véritable caractère se révèle dans les moments de perte. Okoro, autrefois humble, succomba à l'arrogance et à la cupidité qui accompagnent souvent la prospérité soudaine. Confronté à l'adversité, au lieu de rester patient et ancré, il céda à la colère et à la cruauté. Son incapacité à accepter les hauts et les bas naturels de la vie le conduisit à commettre l'acte impardonnable de clouer Adora à un arbre, la piégeant dans une douleur éternelle. Adora, un être d'une immense puissance et sagesse, était lié non seulement par la malédiction mais aussi par le besoin de justice. L'épreuve qu'elle imposa à Okoro n'était pas seulement une question de richesse, c'était une mesure de son âme. Dans son échec, la malédiction qui le poursuivit s'étendit au-delà de sa propre vie, affectant sa famille et les générations futures. Sa fille, Ama, retourna sans le savoir dans le village où le péché de son père avait été commis, pour finalement payer le prix ultime des fautes de son père. La conclusion de l'histoire, où Adora prend sa revanche sur Okoro et Ama, est un témoignage glaçant des conséquences de la trahison et des avertissements ignorés. La décision d'Adora de mettre fin à sa propre vie immortelle après avoir obtenu sa vengeance reflète la profonde douleur qui l'avait marquée, une douleur qui ne pouvait être apaisée que par la justice. Transmise de génération en génération, cette histoire sert d'avertissement, les malédictions, une fois libérées, sont difficiles à briser. Elle rappelle aux gens de faire preuve de prudence dans leur quête de richesse et de pouvoir, et de se souvenir que chaque action a des conséquences.